Pa le Fapa le Thiang Thlarau me in. Amen. Nin zarkhel chun hleikhatnak kan phan cang i thawngṭha bia chungah kan rel hmasak lai. Matthai a ngan pakua hme 36 in a ngan pahra a hme pariat chungah mizapi kha a hmung hna tikah khaltu ngei lo tuu bantuk bochan awk ngei lo lungrethei awlokchon in an um caah a zaangfak hrimhhrang hna. Cutikah a zultu kha rawl ṭuan awk a tam i a ṭuantu an tlawm. Cucaah rianṭuantu tampi a thlah nakhnga lo ngeitu sinah kha thlacam tuah u, a ti. Jesuh nih lamkaltu 12 kha a sin a au hna i khuachia ṭhawlkhawlnak le zawtnak le fahnak phunki damter khawhnak nawl kha a pek hna. Lamkaltu 12 an min cu pakhat ah Peter ti awmi Simon le a nau Andru, Zebedi fapa James le a nau Johan, Philip le Bartholomew, Thomas le ngunkhuai khawltu Matthew, Alphaeus fapa James, cun Thaddeus, Kanaan mi Simon le Jesuh rawitu Judah Iskariot hna an si. Jesuh nih lamkaltu 12 hna kha a thlah hna tikah a thawh hna i, Jentail mi hna ram ah va kal hlah u, cun Samaria mi hna khua zongah va kal hlah u. Israel miphun chung i a tlaumi tuu hna sin lawngah va kal u. Nan kalnak kip ah vancung pennak a nai cang tiah va chim u. A zawmi kha va damter hna u, mithi kha va thoter hna u, thimui kha va thiangter hna u, khuachia kha va thaw hna u. Nannih nih man pek lo i nan hung i man pek lo i va pe hna u. Khrih Bawipa thawngṭha bia. Ka dawtmi le nau hna nihin kan relmi Baibal vialte kan zoh ti ahcun thawngṭha bia chim i Pathian rian ṭuan ding kha nihin ah vawleipi a her ngai ti kha Khrih nih kan cawnpiak. Cucaah Jesuh nih mi tampi a hmung tikah a zaangfak hna. A ruang cu khaltu ngei lo tuu bantuk an si a ti. Cucu nihin ah vawleipi zong kan zoh ti ah cu thawngṭha bia chim i Khrih kong chim kha vawleipi ah tampi a herh. Hi kan nunnak hi kan zoh ti ah vawlei nunnak lawng hi mi nih kan ruak i thlarau nunnak kha kan phil tawn i thlarau nunnak thawngṭha bia chimmi Khrih thawngṭha bia chimmi kha nihin kan phil tawn. Hi vawlei i milu zong kan zoh ti ah tangpang thongcaw timi tampi an um. Marla Khrihfa hi kan tlawm tuk rih. Khrihfa hi population lu zin kan zoh ti ah cu mi tlawmte kan si rih timi hi vawlei population mi lu kan rel ti ahcun tongpong tapong lawng kan si rih ti kha ka vawleipi hi salongpi kan cuang ti ah kan zoh ti ah kan hmung khawh. Cucaah kan Khrihfa pawl nih vawleipi ah kal in lamkaltu Khrih nih thla bantuk in thawngṭha bia va chim ding kha tampi kanmah chan zong hi tampi hi a bau rih timi kan hmuh. Khrih chan lio ah zong cu bantuk in khaltu ngei lo tu bantuk mi kha an um ti kha zangfa bantuk i nihin kanmah zong Khrih i thawngṭha bia chim i vancung pennak thawngṭha bia taktak cu nihin ah vawleipi ah va kal in cawnpiak ding kha kan ṭavuanpi kha a si. Khrihfa vialte nihin ah Khrihfa a si rih lomi ram ah va kal i inn ah va kal i kan pawngkam va kal i thawngṭha bia kha kan chim thluahmah ding kha nihin Khrih nih kan cawnpiak. Cucaah nihin zarhpi ni i Khrih a kan cawnpiakmi hi kan zoh ti ahcun kan nubupi zong nih zeitindah a kan cawnpiak. Thlacam u law Khrih nih timi kha Pathian aunak caah thlacamnak zong kha a kan cawnpiak. Zei bantuk thlacamnak kan ti ahcun thlacamnak tampi lakah Pathian rianṭuantu tampi lo ngeitu nih a thlang hnga ding caah thla kan cammi cu vailamtah cungah kannih caah thihnak intu maw a kan dawt biktu Jesuh lungthin thian kannih bu kha kan zaangfah tuah. Minung vialte zong nih kha khat ah vancung ram pe loin kan phak khawh nakhnga na phung nih cawnpiaktu biaknak phunghruaitu a thiami siangbawi brother sister le. sana kha kannih chungah rung thim hna tiah thla kan cam. Cucu kan nu bupi nih nin Khrih nih lo ngeitu sinah thlacam law timi kha letwe taktak in kan cam bantukin nihin zong tampi in thlacam kha kan herh rih. Hi zultu lamkaltu 12 a thim tikah Khrih nih a thlah hna tikah mi zaw khan an damter lai, mithi nan thawter lai, cu thinghmuimi khan an thiangter lai, khuachia nan ṭhawl lai timi amah i hriamnampi kha ṭhawnnak pi kha a pek hna. Cucaah lamkaltu simi nihin ah Khrih rianṭuantu pawl nih Khrih in thlahmi a simi nih cun ma ṭhawnnak le Khrih in khuaruahharnak vialte cu Khrih nih a kan pek dih. Cu ruangah vawleipi va kal i mah thawngtha bia pi va chim thluahmah ding kha nihin ah Khrih nih kan au cang. Cucaah Khrih ah rianṭuanmi vialte le nihin ah Khrihfa simi vialte nih vawleipi ah thawngtha bia chim i vancung pennak kong zungzal nunnak kong cu chim ding ah Khrih nih a kan cawnpi kan hi a kan duh. Cucaah ka dawmi u le nau hna, nihin hi zarkhe chung zarpi ni hleikhatnak zar hleikhatnak chungah hin thla kan cam dingmi cu Pathian rianṭuantu pawl kha tampi in Pathian nih a thla hnga le nihin ah kan Catholic bupi chung kan zoh ti ah cu siangbawi chan le a kal duhmi sister chan a kal duhmi cun Damasa timi Pathian rianṭuantu nih kal ding tampi a thimnak hnga caah kan her ngaimi Khrih nih kan cawnpi cucaah thlacam zuam u sih. Pathian sinah zumhfehnak in a ram kau chin sinah Pathian rianṭuantu tampi a thlang nakhnga zumhnak taktak in thlacam cio u sih.